Yo les confinés, 11e jour de confinement, 11e vlog. Je fais pas des vlogs juste pour faire du vlog, j'essaye à chaque fois d'axer le vlog sur un sujet, sur un thème, voilà, d'essayer d'apprendre des trucs. J'essaye pas juste de raconter ma vie, j'essaye aussi de trouver un sujet intéressant par vlog. Et en l'occurrence, j'ai prévu dans ma tête un vlog qui parlera un peu de tout ce qui est sécurité, protection, voilà. Mais bon, en fait, je vais peut-être pas faire comme ça, je vais des fois aussi réagir en direct. Donc là, par exemple, je viens de me lever et je voulais vous parler de quelque chose. C'est là depuis le début, mais je vous en ai pas parlé avant. Ma protection lorsque je dors. J'ai caché à différents endroits de ma maison des genres de petits trucs de défense. Je vais pas dire armes parce que le mot arme est un grand mot. Mais des objets de défense, et j'en ai mis un peu partout. J'en ai mis si je suis en bas, si je suis en haut, j'en ai mis dans les chiottes. En fait c'est tout, parce que au bout d'un moment il y a que 3 pièces ici. J'ai mis des objets, si vous voulez, de manière à ce que quoi qu'il se passe à n'importe quel moment, pam, j'ai un truc sous la main et je sais où il est. Et j'en ai mis plusieurs, j'en ai aussi caché, parce qu'il faudrait pas que cet objet soit trop mis en évidence, et que, je sais pas, si quelqu'un de mal intentionné arrive en bas pendant que je dors pendant la nuit et compte monter là, faudrait pas qu'en chemin il me les ramasse tous, tu vois, donc je les cache un peu. Il y en a un que je veux absolument vous montrer. À côté du lit, j'ai une sorte de table basse, et en fait, sous le lit, j'ai une petite épée, j'ai une dague. Voilà, j'ai une sorte de petite dague, une sorte de petite machette. Ça fait très surin. Il y a vraiment un petit côté, gitan quoi. Si tu viens, je te chlasse. Elle est lourde, elle a une bonne prise en main. Ouais, franchement, avec ça, on rigole pas, quoi. Mais moi, je voulais pas juste vous montrer ça. Je veux pas juste vous dire, regardez, j'ai une épée à côté de moi. Ce que je voulais montrer, c'était une technique auquel on ne pense pas spécialement. C'est qu'en fait, quand on dort, on est dans le noir. Il fait nuit globale. Et en fait, moi, dans un truc de précipitation, en pleine nuit, j'ai pas envie d'être là, et si jamais je sens qu'il y a un truc, tu sais, chercher la lumière, parce qu'en plus, cette lumière, elle est un peu galère, là, faut que j'aille chercher, j'ai vraiment directement envie de prendre le truc. Sauf que, quand t'es là, tu vois, ah putain, mais en fait, vous voyez rien, là. Bah, je vais vous montrer comment j'ai fait de l'autre côté. Comme ça, vous verrez mieux. En fait, donc, ce que j'essaie de dire, c'est que pendant la nuit, plutôt que d'être là, et puis d'un coup, tâtonner le sol, à chercher absolument où est notre truc, et donc galérer. En fait, ce que j'ai fait, c'est que j'ai fait des repères. Alors ça, c'est une technique utilisée par les personnes non-voyantes ou aveugles. J'ai fait des repères tactiles, du style. Ça, par exemple, je sais que c'est un gros objet. En fait, je cale le manche contre cet objet, et comme ça, les yeux fermés, hop, je tape le premier truc qui me vient, et je sais qu'à son pied, il y a le poignet, vous voyez, en 2 secondes. Tac, tac, c'est là. Voilà, je suis prêt. Je vous le refais, je suis en train de dormir, et plutôt que de faire ça et faire genre merci où, tu vois, c'est genre, pam, hop, c'est là, hop, je suis prêt. Piti, ça doit avoir bon goût un chat. Comme je disais, de faire un vlog par jour, ça m'aide vraiment beaucoup. Ça m'aide vraiment beaucoup à tenir le confinement, à trouver le temps moins long. Parce que finalement, chaque jour, j'ai quelque chose à faire, j'ai quelqu'un à qui parler. Je parle tout seul, je parle à ma caméra, mais si vous voulez, ça m'occupe. Ça m'occupe vraiment beaucoup. Moi, ces vlogs, psychologiquement, m'aident vraiment beaucoup. Je suis tout seul, dans mon bunker sauvage. Personne à l'horizon, aucun bruit. Vous savez, le soir, quand j'arrête mes ordis, mon montage, et que je vais me coucher et tout, il y a un silence qui est là, et c'est waouh, c'est quelque chose, tu vois. Je suis pas certain que beaucoup de personnes arriveraient à vraiment être aussi seules dans un silence absolu, et où le moindre craquement de plancher, tu te dis ok, c'est soit une souris, soit un camionneur qui veut m'enculer. Donc en fait, il y a un moment donné, tu te dis bon, il va falloir que je fasse attention. J'ai une activité en fait qui me fait penser à autre chose, et pas tomber dans la psychose ou la paranoïa ou la peur, quoi. Je vous assure que ce confinement, mine de rien, c'est une expérience pour moi aussi, mais comme vous tous en fait. Parce que attention, je me suis déjà retrouvé de nombreuses fois seul ici dans mon bunker, dans les bois, voilà. Mais là, quand on sent que c'est dans un contexte particulier, surtout s'il commence à y avoir des rôdeurs qui viennent me visiter et me voler des trucs, tu vois, avec cette idée en tête, c'est déjà un peu moins rassurant. Hier soir, avec un pote, on s'est appelé assez tard, et voilà, il m'a raconté son confinement. Alors lui, pour le coup, il est tout seul, mais il est dans un tout petit appart. Et quand je dis tout petit, c'est du 10 mètres carrés. En gros, c'est une pièce, c'est une salle carrée, son appart. Tu rentres, t'as directement un lit, voilà, une cuisine qui fait l'angle, enfin c'est tout étroit. Et il a pas de balcon, il a pas de jardin, et du coup je lui demandais comment ça allait en fait. Il m'expliquait que c'était assez compliqué, que là il commençait à sentir voilà une envie de bouger, une envie de sortir, que il commençait à trouver le temps long là au bout de 9-10 jours, mais qu'en fait au final
il se sentait pas si seul que ça parce qu'il est dans une ville. Et il m'expliquait que par exemple tous les soirs à 20 h, les gens applaudissent, il y a de la musique dans la rue. Il disait que mine de rien, ça te rappelle que voilà, t'es pas tout seul, qu'il y a d'autres gens, il y a des voisins au-dessus, en dessous, à côté. Alors que moi, en fait, c'est un peu l'inverse. Je suis pas vraiment confiné, comme vous pouvez le voir dans ces vlogs. Je peux sortir, je peux respirer l'air, je peux me dégourdir, je peux aller courir. En revanche, là où moi c'est plus compliqué, c'est du côté solitude. Là c'est autre chose. Moi c'est vrai qu'il y a une expérience, le confinement, voilà, je pense qu'en fonction des personnes a plusieurs définitions et plusieurs manières de s'appliquer sur les gens. Et moi c'est vrai que c'est plus un travail là-dessus que j'ai à faire, quoi, sur le fait d'être seul, vraiment tout seul, quoi. Si demain par exemple il y a connexion internet qui plante, waouh, le confinement, ça va être une autre paire de manches. Voilà, c'était la petite réflexion du matin, alors que j'ai pas encore déjeuné. J'avais le réflexe d'aller aux poules et en fait, bah ouais, plus de poules. Lecture du jour, une pensée par jour, une réflexion. Aujourd'hui, on est le 26 mars. Il y a toujours un nouvel échelon à gravir. Ne vacille pas, mais avance et monte et cherche toujours à atteindre le plus élevé. La vie est mouvement, elle est changement, elle est croissance. Aucune âme ne peut rester dans le même état tout le temps. La nature ne peut rester statique. Elle change et s'élargit toujours, progressant d'une étape à la suivante. Le gland croît en un chêne puissant. Le bulbe grandit et produit une belle fleur. La graine de maïs produit le plant. Le changement est permanent. S'il ne se fait pas en toi, tu peux être sûr qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Il est nécessaire que tu trouves ce que c'est et puis que tu y remédies. Ne résiste pas au changement, mais va dans son sens et accepte-le. Ce ne sera pas toujours confortable, mais sois prêt à accepter un inconfort minime afin que le resplendissant nouveau puisse se développer en toi et à travers toi, te transformant en un nouvel être rempli de lumière, d'amour et d'inspiration. Aujourd'hui, cette pensée nous indique qu'il faut accepter les changements. Qu'importe ce qui se passe dans notre vie, que ça soit des changements intérieurs ou extérieurs, du style une situation qui change, vous devez l'accepter. Ça ne sera pas toujours facile, mais vous en sortirez grandi et meilleur. C'est exactement comme dans Gandalf dans Le Seigneur des Anneaux. Il affronte le Balrog, c'est Gandalf le Gris, il affronte son propre démon, il chute, il se retrouve en haut d'un sommet, là il nous parlait d'un sommet à gravir, il finit par vaincre son démon et il en sort grandi, il devient Gandalf le Blanc. Devenez Gandalf le Blanc, les amis. C'était la petite pensée quotidienne, méditation du jour, pensez-y. Les fameux giboulées de Mars. Alors, Niaou, t'es content de la neige? C'est vraiment une hésitation entre de la pluie et de la neige, quoi. On sait pas trop, on va faire l'entre-deux, une sorte de pluie épaisse. Je crois que c'est la première fois que mon chat... Mais oui, c'est la première fois qu'il voit ça, il a peur. Niaou, n'aie pas peur. On dirait un petit Africain qui a jamais vu la neige, mon chat. N'aie pas peur. Oh putain, Niaou, tu fais un malaise. N'aie pas peur. C'est froid? Je vais t'appeler Kirikou, toi. Kirikou. Waouh. Putain, t'as pété, enfoiré. Ah ouais, il est stressé. Ah. C'est aussi ça le survivalisme. Quand il fait froid, on rentre à l'abri. Vive la modernité et la technologie. Voilà, je suis en train de monter le vlog qui sortira demain soir. Ah ouais, putain, je commence à m'embrouiller moi-même dans mes trucs de vlog là. Honnêtement les amis, la journée c'est pas ça là. Il neige, grêle, pleut, il fait putain de froid. Donc pour faire des activités à l'extérieur c'est un peu compliqué. De toute manière, moi aussi hein, il est temps que je me confine parce que je vois que ça en énerve certains quand je vais faire mes courses en bagnole ou quand je vais boire une bière avec mon pote. Et ouais mais les gars, nous on n'est pas en grande ville. Vous savez le fameux slogan que tous les youtubeurs disent restez chez vous, restez chez vous. Je suis d'accord avec ça, restez chez vous, mais ça s'applique surtout dans les grandes agglomérations où vous voyez des gens. Moi là je peux faire 30 minutes de bagnole sans croiser personne, donc aucun risque de répandre le virus et moins de risque aussi de le prendre. En plus avec mon pote Max, ça fait déjà plusieurs mois qu'on était enfermés, on voyait pas grand monde, donc on était confinés en temps normal, donc je veux dire si on aurait dû avoir des symptômes on les aurait déjà eu. Dans tous les cas, aujourd'hui j'ai reçu une nouvelle vidéo d'un nouveau confiné. Je te remercie, merci à toi Peter. J'avais dit dans un vlog précédent que si vous voulez vous aussi de temps en temps filmer avec votre smartphone ou ce que vous voulez, un peu votre quotidien, voilà, faites des vidéos pas trop longues, à 1 à 2 minutes grand max, mais vraiment pas plus. Voilà, un peu raconter votre journée, qu'est-ce que vous faites pas, soyez créatifs. Si vous utilisez des musiques, prenez des musiques libres de droit surtout, sinon je pourrais pas les diffuser. Et envoyez-moi ça, je mets mon adresse mail ici ou trouvez mon mail dans la description. Envoyez-moi ça via WeTransfer.
Comme ça, tous les jours, je peux voir un peu comment de votre côté ça se passe. Allez, participez, je fais le jeu. De toute façon, on a que ça à foutre. Donc hier, on a vu celui de TGV Prod, c'est son pseudo. C'était le monsieur qui bosse dans les TGV. Et aujourd'hui, on va voir celui de Peter Vires. Voilà, merci à vous de votre participation. Voilà, trouvez mon mail ici, filmsuperinfini@gmail.com, envoyez-moi ça sur WeTransfer et filmez un peu votre quotidien, ce que vous faites, voilà, vos réflexions, ça peut être une pensée, ça peut être un plan fixe, ça peut être un dessin, ça peut être une musique, ce que vous voulez les amis. Allez, c'est parti! Je sais pas pourquoi je m'emmerde encore à faire des vidéos à la con comme ça. Alors, regarde-moi ça, ce matériel de merde là. Je vais te couper le fond pour faire... Allez. Ça vous a plu? Moi, ouais. Je viens de voir la pub de tous les youtubeurs là. Restez chez vous, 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 restez chez miaou, restez chez vous, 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 restez chez vous. Ça, tu vois, c'est une porte. Quand tu vois la porte, tu l'ouvres et tu restes chez toi. Reste chez toi. Sinon, si tu viens me voler des poules. Ouais, parfaitement, dans mes vlogs je suis toujours habillé pareil, mais vous savez, je suis tout seul, je m'en fiche de puer ou de transpirer, je suis pas dans un mode séduction et contact social. Puis c'est aussi ça le survivalisme, c'est de l'économie, de matière, d'énergie. Je vais pas dépenser mon énergie à aller faire une machine, à aller laver mes vêtements à la rivière, alors que bon, voilà, ça va, ça, franchement, quand t'as un foulard, ça passe quoi. D'ailleurs, dans le vlog précédent, lorsque j'ai été faire mes courses et que j'avais mis un foulard, tout le monde me disait, t'as l'air d'un guignol avec ton foulard, c'est pas ça qui va protéger, il faut les masques FP4, FP2, 60 FPS secondes. Eh mais les gars, je vous emmerde en fait, parce que vos masques à la con, en fait ce que vous comprenez pas les gars, le virus, c'est quelque chose qui se transmet par les poustillons et le contact, les éternuements, la toux, l'essoufflement. Ce que je veux dire c'est qu'on n'est pas en train de parler d'un gaz mortel, évidemment que je sortirais pas avec ça, s'il y avait une explosion chimique, s'il y avait un truc atomique, je serais pas là en mode ouais je vais respirer dans du gaz toxique. Je suis pas en train de vous dire que ça remplace un masque à gaz. Par contre en revanche, ça protège et ça diminue les risques que moi je transmette une glaire qui irait un peu trop vite, ou que ça s'impacte dans l'autre sens. Donc dans tous les cas, ça protège en fait. Donc à tous les connards qui m'ont dit genre oui, t'as l'air d'un gogol et tout, eh ben sachez que vous avez peut-être raison. Voilà les youtubeurs du coup, restez chez vous, peut-être restez chez moi parce qu'il fait pas chaud dehors, hein, le confinement. Quel confinement?
Ça, cette pub là des youtubeurs, elle m'a filé la gerbe, je sais pas pourquoi, je trouve que je déteste, je crois, la condescendance en fait. Je déteste les mouvements de gros moutons là qui répètent juste que tout le monde répète quoi. Tu sais, cette ambiance un peu je suis Charlie quoi. L'ambiance, ça y est, il y a un gogol un jour qui fait un truc et t'as 15 000 cassos qui suivent. Oui, ok, faut rester chez soi pour sauver des vies, blablabla, alléger les hôpitaux, blablabla, y a pas le pic de contamination qui est encore arrivé, blablabla. Ouais, non mais d'accord, mais de là à ce que chaque gros youtubeur, Grand JD, Norman, Cyprien, enfin ça, mais c'est d'un ridicule en fait, je trouve. Ça se veut gentil quoi, tu sais, tu sens que eux quand ils font ça, c'est pour qu'on se dise derrière, waouh, trop cool, c'est mon youtubeur préféré, t'as vu, ils ont fait des messages trop gentils et tout. Alors qu'ils pourraient vraiment parler de choses vraies, concrètes, comme moi je fais avec ces vlogs. Ici vous êtes abonné à la bonne chaîne, à la meilleure chaîne d'ailleurs, à l'unique chaîne sur laquelle vous devez vous abonner, que plutôt que de faire des podcasts sur le confinement et après sortir un truc parce que l'État français leur a dit de dire dites à vos followers de rester chez eux. Même leur truc de com est mal fait parce qu'on a encore l'impression qu'il y a une autorité dessus, qu'il y a un truc très tu sais, un peu la police quoi, genre attention, restez chez vous. Et non, mais en fait c'est pas vous qui devez rester chez vous, c'est tout le monde qui doit rester chez soi. Donc en fait le vrai slogan devrait être restons chez nous. Faut absolument que je vous montre quelque chose. C'est pour vous dire à quel point je suis isolé sur Tinder. Il y a personne autour de moi. Vous pouvez constater cette belle tête de lover. Si ça c'est pas la preuve que je suis pas isolé de tout, que mon bunker est pas bien caché dans les montagnes, ah je comprends plus rien. Et pourtant j'ai élargi le périmètre, hein. J'ai foutu jusqu'à 300 km autour de moi quoi. Mais bon, je te cache pas qu'il y a pas que le périmètre que j'aimerais bien élargir. Le confinement ça commence à être dur, on est à la campagne, on n'est pas à la campagne. Les vrais survivalistes, froid ou pas, ils vont dehors braver le climat, la météo. Mais ça, on le verra. On verra dans une vidéo comment se trouver des vêtements chauds, comment voilà se construire un abri, comment faire du feu. Bref, en fait, on a encore plein de trucs à voir. D'ailleurs, je vais rajouter un nouveau terme que je n'ai pas encore parlé dans ces vlogs, le bushcraft. Voilà, bushcraft, ça ressemble un peu à Minecraft. Le bushcraft, c'est une sorte de variante du survivalisme. C'est le fait, voilà, de sortir dehors et de fabriquer des trucs à base de rien. Tu vois, en gros, tu commences en slip dans la nature. Quels sont les premiers outils que tu vas pouvoir fabriquer avec un bout de bois associé à une pierre ou trouver de la ficelle. Et en fait, tu construis comme ça, voilà, Age of Empire quoi. Tu commences à l'âge féodal, tu termines à l'âge impérial, l'évolution quoi. Bushcraft, Minecraft. Tu commences avec une pelle en bois et tu termines avec une épée en cristal quoi. Oui, t'es pas un vrai fan de Minecraft. En fait, il y a la redstone. Là, je suis en train de mettre la vidéo en ligne, celle qui sortira du coup ce soir à 20h. Et j'ai un problème avec YouTube en fait que je n'avais jamais eu. Alors je sais pas si c'est lié au confinement, mais en gros il y a un gros souci, je vais vous montrer ça. En fait, il y a marqué indisponible partout. Là, il y a une phrase un peu bizarre. Des données sont actuellement indisponibles pour certaines vidéos, par conséquent, blablabla. Et en fait, quand j'essaie de me connecter pour arranger mes vidéos, voilà, j'ai ça. Je sais pas si c'est... Qu'est-ce qui se passe, je comprends pas. Ça a du bon le survivalisme. J'ai perdu 1 kilo depuis que je suis là. Ah mais non. C'est juste que je viens de chier en fait, pardon. Il s'est arrêté de pleuvoir ou de grêler ou de neiger, on sait plus. Par contre, mais mon gars, on a perdu genre juste 15 degrés quoi. Il fait vraiment trop froid. Aujourd'hui, j'ai galéré avec YouTube, ça me fait chier parce que, je vous explique, moi le concept, c'est quand même que je passe plus de temps dehors que dedans, hein, malgré le confinement. Mais ce que je veux dire, c'est que j'essaye de passer plus de temps à vous faire des vidéos de survivalisme intéressants que être devant mon ordi à mettre la vidéo précisément en ligne. Et aujourd'hui, j'ai galéré parce que YouTube buguait. Alors, je sais pas si c'est lié au confinement. Ça ramait de malade, mais c'est même pas que ça ramait, c'est les serveurs étaient carrément bloqués, coincés. Bref, ça m'était jamais arrivé. Du coup, j'ai passé beaucoup trop de temps, là franchement je vais vous dire, regardez je vous mens pas, il est 18h et en fait c'est seulement la première fois de la journée que je fous le nez dehors. Bon après je vais pas me plaindre parce qu'il y en a ils sortent pas du tout, mais si vous voulez moi j'ai pas envie de juste faire un vlog pour vous parler des vlogs, j'ai pas envie de faire un vlog genre ah aujourd'hui j'ai mis mon vlog en ligne, tu vois, et après le vlog d'après c'est ah aujourd'hui j'ai changé la vignette, puis le vlog d'après c'est ah aujourd'hui j'ai eu un problème avec YouTube. Non, mon but c'est quand même d'être dehors et de vous donner un truc intéressant à chaque fois. Bref, du coup c'est pour ça que là même malgré le froid, me motive. On s'est équipé, écharpe, mitaine, je me pèle le cul, j'ai mis mon collant double face qui permet de protéger mon fion. Je voulais faire une expérience avec vous, j'ai ressorti ma loupe. On est sur une fin de soleil, une fin de journée, là il y a bientôt plus de soleil, il faut que je me dépêche. On va voir si on peut quand même faire du feu avec un soleil presque de fin d'hiver, début de printemps, qui est encore léger, mais surtout qui est sur le point de partir. Et du coup pour faire le feu, je vais chercher des trucs. Je vais chercher les copeaux de bois de mon arc de la dernière fois. Voilà, c'est ça, c'est les copeaux. Allez. Vous voyez, j'ai déjà préparé mes stocks de brindilles de bouts de bois. Bon, ça, en fait, c'est l'avantage quand on n'est pas trop loin d'une forêt. Une forêt, c'est une ressource. Hein. Donc, voilà.
Regardez ce que j'ai fabriqué ici. J'ai commencé une sorte de petite cuisine quoi. Cette structure, on appelle ça une structure en A, ça fait comme la lettre A, ou une structure en tipi, va nous servir pour plusieurs choses. Déjà on va pouvoir cuisiner, faire un feu, mais surtout aussi faire un fumoir. Bref, c'est ici que je vais faire mon feu pour aujourd'hui. On met tout ça dessous, c'est des branches simplement, que vous attachez entre elles. J'ai récupéré ça, ça ressemble à des genres de crochets de boucher, mais ça n'en est pas. Comme ça, je peux, si vous voulez, ici, suspendre une marmite, un chaudron, pour faire cuire des choses sans que ça touche le feu directement. Bon, et ça, c'est une tagine. Voilà, je l'avais récupérée lors d'un précédent voyage. Mais là, aujourd'hui, en l'occurrence, elle va sortir, la tagine. Je me suis aussi fabriqué une sorte de plan de travail, une sorte de table. Mais en même temps, ça fait chaise quand on est au bord du feu. Voilà, avec simplement un rondin de bois. C'est parti, survivalisme enclenché. Si vous voulez, le soleil est comme ça, il arrive. Il faut que je me mette vraiment dans son axe. Si vous voulez, plus le soleil est rasant, quand le soleil est au zénith, il faut mettre comme ça, plus le soleil se déplace, plus il faut être comme ça. Là c'est bon, j'ai réussi à trouver le... Allez, on est en mode survie, faut qu'on se dépêche. Oui, ça part. Ça part. Pour faire un feu, on commence toujours par les choses les plus petites. Genre vous mettez d'abord du papier, des feuilles, du coton, de l'amadou. Après vous commencez à mettre des écorces, des choses un peu plus épaisses. Après des petites brindilles, après des petites branchettes. Après des branches, après des bûches. Et puis au final un tronc d'arbre. Ouais, nickel. J'avoue qu'un feu là ça fait du bien parce qu'il fait vraiment froid aujourd'hui. C'est le moment d'utiliser ça. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Putain, ça marche trop bien. Il faut reconnaître que des fois, l'homme n'a pas inventé que des conneries. Ça, par exemple, c'est un objet technologique excellent. Ah ouais. Et c'est parti. Là, il est parti, là. Ça y est. Donc là, la fumée blanche qui s'évapore, c'est toute l'humidité qu'il y a dans les branches. Il a plu. C'est pas la meilleure journée pour faire un feu, mais on est en mode survivalisme. On peut pas modifier la météo en mode survivalisme, donc ce bout de bois est un peu plus épais. On va commencer à mettre les choses un peu plus grosses. Je dis oui, oui. Allez, on va élargir un peu le foyer. On va même un peu le déplacer vers là-bas. Ah, ça chauffe direct là. Yes. Regardez là si on n'est pas bien. Plus vous soufflez, plus vous amenez de l'air dans le feu, plus vous augmentez sa température. Peut-être que pour beaucoup je dis un ramassis de banalités et de choses que vous connaissez déjà. Peut-être que pour beaucoup j'enfonce des portes ouvertes. Mais je me dis que peut-être que pour beaucoup d'autres, c'est une petite piqûre de rappel, c'est une découverte. Moi je m'adresse à tout le monde ici. Ça si vous voulez je vous expliquerai comment en fabriquer une avec une panse de brebis. C'est assez simple, le concept est vraiment tout bête et ça marche plutôt bien. Celle-là elle a plus de 60 ans celle-là. Je l'ai toujours vue dans ma famille, on se l'est transmise de père en fils. Bref c'est de l'ancien, ça se voit. Mais elle fonctionne, elle fait l'affaire. Je sais pas ce que vous en pensez, mais il y a toujours un côté exaltant à réussir à faire un feu. Je veux dire, même avec un briquet, il y a toujours quelque chose d'excitant de faire un feu. En ce moment, je suis en train de lire beaucoup de livres sur la préhistoire. Le fait de faire le feu, c'était réservé aux hommes. Bon, une fois que le feu était allumé, c'était les femmes qui préparaient le repas. L'allumage du feu a quelque chose de très viriliste, tu vois. Tu contrôles le feu, tu contrôles finalement la chaleur, la vie, la lumière. Il y a quelque chose d'assez puissant. Et je sais pas si vous, ça vous fait ça, mais même quand tu allumes un feu de manière ridicule, même avec un briquet ou une allumette, ou un feu de cheminée, il y a toujours un truc très satisfaisant où tu te dis, yes, j'ai réussi à faire le feu. Je sais pas si vous avez déjà fait du camping sauvage avec votre partenaire, et il y a toujours ce moment de fierté où enfin tu arrives à faire démarrer les premières flammes alors que tu as utilisé de l'essence comme un gros porc ou un démarrage facile fait à base de pétrole. Il y a quand même toujours cette fierté de t'as vu chérie, j'ai fait le feu. En tout cas vous voyez là je vois que j'arrive déjà à de la braise. On va essayer de se faire une belle flamme parce que la braise c'est plutôt utile pour la cuisson et pour s'éclairer il vaut mieux pour le coup la flamme. Cette journée elle était un peu bizarre pour ma part. J'aurais jamais cru terminer avec un feu. Ça, quand vous n'en avez pas, vous pouvez simplement souffler. En vous baissant bien bas. Faut bien aller chercher le feu à la racine. Nickel. C'est qui le papa? J'ai fait un feu. J'ai fait un feu. Yes. C'est le moment de célébrer ça. À la vôtre les amis. Au survivalisme, au Corona et à ceux qui les montent. Le mec, il n'y a plus de phrases quoi.
J'ai été chercher des bûches, c'est aussi à ça que sert le printemps et l'été, à préparer du bois pour l'hiver. Je vous montrerai comment découper du bois quand on n'a pas de tronçonneuse. J'ai plein de trucs à vous montrer. Je crois qu'à chaque vidéo, je vous montrerai. Si vous faites du bivouac sauvage, un feu dans une propriété qui n'est pas la vôtre, il faut surtout sécuriser aux alentours. Il faut bien dégager le terrain, virer tout ce qui est inflammable, et vous pouvez mettre des pierres tout autour et également humidifier, mouiller ou pisser tout autour du feu afin que le feu ne se propage pas. Bien sûr, il ne faut pas faire ça en période de canicule et surtout pas si vous vous trouvez en Corse. Parce qu'en Corse, ils sont pas rigolos avec ça. Putain, l'amende à 135 €, je m'en souviens encore. Mais bon, là je m'en fous, je suis chez moi dans mon bunker sauvage. Si j'ai envie de cramer ma forêt, je fais ce que je veux. Je vous parle souvent de la préhistoire, qu'en ce moment je suis un peu passionné par ça. D'ailleurs, je suis en train d'écrire un court-métrage. Mon prochain court-métrage, ce sera un film qui se passe à la préhistoire. Oui, parce que si vous l'ignorez, moi là-bas je suis vidéaste, je fais des courts-métrages. J'ai une seconde chaîne YouTube qui s'appelle Céleste Grande, c'est moi, c'est mon nom et mon prénom. Trouvez cette chaîne YouTube dans la description et vous pouvez voir un peu ce que je fais, mon travail, je fais des courts-métrages, des web-séries, bref, il y a plein de trucs. Et là en ce moment, je suis en train d'écrire un scénario sur la préhistoire. Et du coup, je voulais vous conseiller un livre parce que dans chaque vlog, j'essaie de vous conseiller soit un film, un livre, une musique, enfin bref, un truc culturel à vous faire découvrir. Et j'aimerais vous parler d'un livre que je suis en train de lire qui s'appelle Les Enfants de la Terre. Je pense que vous connaissez tous La Guerre du Feu, qui est un bouquin aussi qui se passe à la préhistoire. Les Enfants de la Terre, c'est dans le même genre, mais c'est un roman, mais c'est ultra historique, c'est ultra référencé et ça rentre vraiment beaucoup dans les détails. Donc tu vas suivre en fait la fin d'une tribu, la fin de Néandertal, qui va rencontrer du coup Homo sapiens. Tu suis ces deux clans qui se rencontrent et en fait tu vois vraiment comment ils vivaient, comment ils chassaient, leur manière de gérer le clan, le groupe, les hiérarchies, la chasse. Bref, en fait t'apprends simplement plein de trucs. J'ai presque envie de dire que plus qu'une histoire, c'est une véritable encyclopédie de survivalisme primitif. Et dans le même style, il y a le jeu vidéo Far Cry Primal. Il n'y a rien de plus qui me fait plaisir que de me faire un apéro tout seul, chez moi avec un petit feu. Vous entendez ce feu là? Ça c'est l'eau qui est contenue à l'intérieur des branches, qui est en train de bouillir et s'évaporer. On appelle ça le chant du feu. Donc notre arc. Donc là en fait, je vais durcir le bois. Pour cela, il faut le placer dans les flammes. Et ça va enlever tous les petits poils que vous voyez là. Ça c'est une méthode préhistorique. Donc attention, il ne faut pas cramer la branche, il faut juste le chauffer. C'est exactement comme du métal quand on fait de la forge. Donc moi il me faut des belles flammes. Donc vous voyez par exemple ici le bout de bois est tordu, on va pouvoir le redresser. J'ai réussi à redresser mon bout de bois. Là, il est bien droit. Il faut savoir que le feu aussi, c'est une des premières télévisions de l'époque. On se retrouve auprès du feu, on se raconte notre journée. C'est la nuit, il n'y a plus l'électricité, c'est le seul moyen de s'éclairer. Ça fait fuir les animaux, ça protège. Le feu, c'est quelque chose autour duquel les gens se rassemblent. Quand vous faites du camping, vous êtes en vacances, ce fameux feu de camp, ce bivouac, c'est le moment où il y a une bonne ambiance généralement. Plutôt pas mal là. Voilà les amis, pour l'arc, on continuera dans une prochaine vidéo. On a bien avancé aujourd'hui, on l'a durci, renforcé, on a viré toutes les impuretés. Là il commence à être pas mal là. Je pense qu'on a bien mérité un peu de se divertir. Petit menuet.
J'espère que cette petite musique vous a plu. Une pensée particulière pour tous les gens qui sont loin de chez eux, pour tous ceux et toutes celles qui sont pas avec leurs proches, qui sont confinés, qui sont isolés. Rassurez-vous, vous n'êtes pas seuls dans cette histoire, regardez. Moi aussi je suis tout seul et on est plein dans ce cas-là. On est tous dans la même galère et c'est ce qui nous unifie. Parce que nos craintes résonnent ensemble, nos cœurs battent à l'unisson. Nous sommes tous en train de vivre ce changement, c'est quelque chose d'exceptionnel. Donc bon courage à vous tous. Prenez soin de vos proches, prenez soin de vous. Je vous donne rendez-vous demain soir, ici, sur cette chaîne YouTube Bunker Sauvage, pour un nouveau vlog. Rendez-vous à 20 h. On reste en contact, tant qu'il y a du réseau. Allez, ciao! Un jour je reviendrai chargé de cadeaux, oui c'est au Santillano. Au pays j'irai voir Margot, à son doigt